Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭырԥҳа. 192-ҩык ақәԥаҩцәа еидызкылаз аиндаҭлара мҩаԥысит Аҟәа. Ари аспорт хкы аҟны иҿыцу азыҟаҵаҩцәеи изызҳауа ачемпионцәа хәыҷқәеи ирызкуп ҳанҵамҭа. Аԥсны ачемпионат традициала еизнагоит ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟынтә араионқәа рҿы иалкаахаз аспортсменцәа. Араҟа дара еиндаҭлоит рраион аҿы ироуз аԥышәа ауарҳалаҿы ишьақәдырӷәӷәарц. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы есышықәса ари аицлабра еиҿнакаауеит. Уи иазалхуп иҷыдоу аҳамҭақәагьы. Гәдоуҭа аҭоурыхла зхы иақәиҭу ақәԥараҟны алҵшәа дуқәа аадырԥшуеит. Арԥарацәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы рҽазыҟарҵоит ари ахкаҿы. Ачемпионцәа қәыԥшцәа рҟазара аизырҳара знапы алакугьы маҷҩым. Зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа ииааӡаз роуп еиҳарак аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа ачемпионцәа. Иахьа уажәраанӡагьы Ӡука Маҳмыҭ-иԥа ақәԥаҩцәа азыҟаиҵоит. Уи аҩыза ахырхарҭа алихит ақәԥаҩцәа ҿарацәа рааӡара напы аиркит Инал Гәымбагьы. Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟазара даԥсахахьеит, аиндаҭларақәа руак рҿы иоуз аахақәа ирыхҟьаны, уаҳа ауарҳал ахь дцәырҵыртә еиԥш алшара имоуит, аха бзиа иибоз иԥсҭазаара иахәҭакыз аспорт аныжьра илымшеит. Ҳахәыҷқәа актәи аҭыԥ ааныркылеит, Гәдоуҭа аҟынтәи, ҳаспортшкол аҟынтәи бжьҩык актәи аҭыԥ ааныркылеит. Ахԥатәи згазгьы дыҟоуп, аҩбатәигьы ыҟоуп. Гәдоуҭа, аиаша уҳәозар, абри зхы иақәиҭу ақәԥара ирацәаны ашықәсқәа ҵуеит. Ҳара иаҳтәуп, аиаша уҳәозар. Сқәыԥшны салагеит, схалагьы саҿын, атравма сыхьын, саҟәыҵын. Абри издыруа ахәыҷы, ҳара ҳахәыҷқәа еицырбарц азы убри азоуп сзалага. Наҟ Европа, амир, убас ахәыҷқәа иааиратәы, аиааира дуқәа ргаратәы. Ахәаԥшыҩцәа адгылара ӷәӷәа зырҭаз қәԥаҩуп Леон Габниа. Иара ахԥатәи аҭыԥ азы дықәԥон, дагьаиааит. Сара сеиқәырҵоит, сара Аҟәагьы сықәԥахьеит, актәи аҭыԥ ааныскылахьеит. Гәдоуҭа са сзыҳәан акәын иахьа арахь зыгӡаз, иахьа Барбагьы саныхәыҷызгьы бзиа избон, нас сныҟәо салагеит, аинтересгьы скит. Иахьа иқәԥоит сашьцәа, афинал ашҟа иааит, ахԥатәи аҭыԥ ргеит рҩыџьагьы. Даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын, хымԥада, Гәдоуҭатәи акоманда рхы бзианы иаадырԥшит, сгәаанагарала. Иҟоуп, хымԥада, иаҵахақәазгьы, аха ииааизқәа иаҳа ҳрацәоуп. Аҳҭнықалақьтәи акомандагьы узеигәырӷьаша алҵшәақәа аадырԥшит. Ҭемыр Џьапуа иааӡамҭа Русҭам Лагинӡе афинал аҟны дииааит Гәдоуҭатәи арԥыс. Сара сазыҟасҵоит Москва, ЦСКА аҟны. Есышықәса ҳалахәуп ари ачемпионат. Ари ачемпионат Абхазиоуп. Ҳаиқәԥоит. Афинал аҟны дсықәшәеит Қапба Осман. Гәдоуҭатәиуп, даара дыҷкәын ӷәӷәоуп, дыбзиоуп. Сылшоз зегь ҟасҵеит. Тренер исеиҳәақәаз сырзыӡырҩуан, иҟасҵон. Ҽазыҟаҵарақәа ирыцаҳҵоит, нас иаалаҳбап. Очамчыра араион акомандаҿгьы ицәгьамкәа алҵшәақәа аадырԥшит ахәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп реиҳараҩык аҽазыҟаҵара ааигәа ишалагаз. Очамчыра ақалақь анаҩс Аӡҩыбжьа ақыҭангьы асекциа аартны иҟоуп. Зынӡа 50-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит, абаҩхатәра змоугьы маҷым. Ҳкоманда нас иалахәын, аиҵбатәи команда, нас аиҵбацәа ахәыҷқәа уажәоуп нас аҽазыҟаҵара ианалага, нас лҵшәада ус мҩаԥысит, аха аиҳабы рвозраст аҟны ибзианы рхы аадырԥшит. Очамчыра азыҟаҵаҩыс нас схала соуп, иуа аҷкәынцәа уажәы иадызгалеит, нас дара иқәыԥшқәоуп, аха абри ахәыҷқәа рҿы ацхыраара ҟарҵоит, нас изаарҵоит ахәыҷқәа. Ачемпионат аӡбаҩ хада Џьарназ Бениа акыр шықәса дазааԥсоит ари аус. Аицлабра азы еиԥшхәшьара аҭо иазгәеиҭеит Аԥсны аҩныҵҟадагьы анҭыҵ иаиааиуа ахәыҷқәагьы шҳамоу. Сынтәатәи 2018 шықәса ари раԥхьатәи ҳтурнироуп. Егьырҭ даҽа 13 атурнир мҩаԥаҳгараны ҳаҟоуп. Ари Аԥсны еизгоу акомандақәа зхы иақәиҭу ақәԥара араионқәа зегьы рхы аладырхәит. Ишан ашықәсқәа хԥа. Вот, ахәыҷӡақәа, агәыбжьанытәқәа, ажыцәқәа. Иацызҵаз ыҟоуп, ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Уажәы ара Аԥсны аҩнуҵҟа иҟоу, егьыс анҭыҵгьы ҳааӡамҭацәа иҟоуп, Краснодар иҟоуп, Осетиа иҟоуп, Москва иҟоуп, Питер иҟоуп, егьырҭ ақалақьқәа рҿы. Аихшьаалақәа рыла еиҳа амчи-алшеи аадырԥшит, ахьтәы медалқәагьы рыҽрыԥсартәит Гәдоуҭаа: Инал Герзмаа, Азамаҭ Лазба, Данил Ԥлиа, Омар Ҳашыг, Раџь Џьугелиа, Алан Багаҭелиа, Аинар Цкәуа, Саид Бениа. Аҟәатәи акомандаҟны актәи аҭыԥқәа ргеит Данил Допуа, Ахра Тапаӷәуа, Арутиун Авџьан, Леон Аргәын, Ҳасан Баралиев, Русҭам Лагинӡе, Леон Лорҭкепаниӡе. Очамчыратәи акоманда ахьыҟаз ааигеит Алан Аԥшьлаа. Азеиԥш командатә еихшьаалақәа рҟны аиааира агеит Гәдоуҭатәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ агеит Аҟәа, ахԥатәи Тҟәарчал. Мурман Харчлаа Тҟәарчалтәи акоманда акыр шықәсатәи азыҟаҵаразы, иара убас икоманда иаанарԥшуа алҵшәақәа рзы аҳамҭа ианашьан. Далкаан иреиӷьу атехника аазырԥшыз Омар Ҳашыг, аиааиразы агәаҳәара аазырԥшыз ҳәа аҳамҭа ианашьан Алан Аԥшьлаа. Лассы зхы иақәиҭу ақәԥаразы Гәдоуҭа ақалақь даҽа еиндаҭларак мҩаԥыргараны иҟоуп, уи атәы иааиуа ҳдырраҭарақәа руак рҿы ишәзеиҭаҳҳәоит. Зхы иақәиҭу ақәԥараҿы иеизҳау ақәыԥшцәа рацәаҩуп ҳтәылаҿы. Реиҳараҩык аҳәаанырцә рҽазыҟарҵоит, еиуеиԥшым акомандақәа ирыланы иқәгылоит. Аиндаҭларақәа анрымам, рыԥсадгьыл ахь ихынҳәуеит. Иқәыԥшу, аха иҷыдоу аҟыбаҩ злоу Данил Харчлаа иԥсшьара аамҭа шихиго еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Зшәымҭа иҭагылоу аԥсуа қәԥаҩ Даниел Харчлаа иахьа аспорт аҿы аихьӡара бзиақәа ааирԥшуеит. Аилҟьа-лӷәӷәацәареи амаашьареи уҳәа абарҭқәа зегьы злоу арԥысуп иара. Даниел испорт ԥсҭазаара ҳазааҭгылозар, зынӡа 7 шықәса роуп иҵуа зхы иақәиҭу ақәԥара иҽазыҟаиҵоижьҭеи. Убри аамҭа иалагӡаны иара ииааирақәа алумкаар залшом. Ихатә гәаԥхарала ари аспорт ахкахьы дааит иара, раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Наве Калабиан иоуп. Ҩышықәса инарзынаԥшуеит Даниел иԥышәа аизырҳаразы Урыстәыла ЦСКА аклуб ахь дныҟәоижьҭеи, иазыҟаҵаҩ Ислам Калаев иоуп. Ҳаспортсмен Урыстәылаҟа дцаанӡа хаҭала ҳиацәцәажәар, насгьы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥигогьы ҳрышьклаԥшырц ҳаӡбеит. Аԥхьа Даниел иҩныҟа ҳамҩахыҵит, иара ииоз аҳамҭақәа зегьы хаҭала иаҳирбарц, иарбан еиндаҭларақәоу дахьыриааиз еилаҳкаарц. Раԥхьа саналга сҽазааҵара ҳцеит Краснодар ақалақь ашҟа, 10-ҩык аспортсменцәа, 10-ҩык ҳтәынтәи жәаҩык актәи аҭыԥқәа аанаҳкылеит. Убриоуп иаҳараӡак схаҿы иаанхаз, сахьиааиз абриоуп исырҭаз актәи аҭыԥ азы. Аԥсны аамҭаҵәоуп финальный сыман, асхватка ицәгьан даараӡа. Дагестанеци ҳареи афинал аҿы ҳаҟан. Уброуп, 4-2 ҳаиааира ааныскылеит, убриоуп иаҳараӡак схаҿы иаанхаз. Улаԥш иҵамшәар ауам аспортсмен қәыԥш хыԥхьаӡара рацәала иҩны имоу аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Ирацәоуп арԥыс ҳтәыла анҭыҵтәи аиндаҭларақәа ииааирала ихиркәшаз, иара дықәгылоит 58 кьыла рыбжьара. Схәыҷы аахыс аспорт бзиа збоит, убыс иалҵит ашкол аҿы сшааз, сазыҟаҵаҩуа афизкультура урок мҩаԥигон, сибеит убра, исыдиҵеит абри, абас исеиҳәеит, унеи, уҽазыҟаҵа ҳәа, саннеи исгәаԥхеит. Аԥхьатәи смедаль ауп саналагаз. Ахԥатәи аҭыԥ. Аи, ахԥатәи аҭыԥ ала салагеит. Данил аспорт аҿы иџьбароу ҷкәыноуп, аха убри аангьы иара ҟазшьала ауаҩы дизааигәоуп, ԥсуала иааӡоу арԥысуп. Иара хҩык аишьцәа дрышьеиҵбуп. Аԥшәма Данил иаб ҳаицәажәараҿы иҳаиҳәеит Данил ида аспорт агәыблра аӡәгьы ишышьҭимгаз, иара уарҳалахь дцәырҵызцыԥхьаӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ииааира ҳазыԥшуп ҳәа. Ажәакала, ҳара ишеилаҳкааз ала, иахьеи уахеи аҭаацәа гәыӷырҭас ирымоу Данил иоуп. Ихатә гәаԥхарыла дцеит, абри ашкол аҟынтәи дааит, дхәыҷын, 10 шықәса акәын ихыҵуаз. Папа, иҳәеит, абас, аспорт ахь сцеит, иҳәеит. Иабыкәу уахьцаз? Абригь-абригь аспорт, иҳәеит. Убри даҿуп, дааҟәымҵӡакәа. Иигалакгьы актәиума, аҩбатәиума, ахԥатәиума, еилысхӡом. Аиааира иааироуп, уқәԥала. Уаамҭа анааилак, иухәҭоу, анцәа иуанашьаз убри уоуеит ҳәа иасҳәоит. Данил Аԥсныҟа данаауа раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Нави Калабиан иҿы дааины аҽазыҟаҵарақәа ирыциҵоит, арԥыс иҩызцәа каижьуам, иара пату зқәиҵо иазыҟаҵаҩ дихашҭуам. Нави Калабиан арԥыс аспорт ахь дшааиз ҳзеиҭеиҳәеит. Данил машәыршәа џьара дышиқәшәаз, убри нахыс аҽазыҟаҵаратә зал ахь ааԥхьара шиҭаз, Сара дгәасҭеит аашьара зуа шиакәмыз, ус иагьыҟалеит, иара аҽазыҟаҵарақәа рҿы иус бзианы инаигӡон, азыӡырҩра илоуп, иоуҳәо гәникылоит. Трудоспособный, ну, Даниил бжьышықәса ирылагӡаны зхьақәиҭу аиқәԥараҿы аизҳара бзиақәа идубалоит. Дшыхәыҷыз зхы аус адызулоз, имаашьоу иоуп. Акрызҵазкуа аиндаҭларақәа рыҿгьы иҽаликаахьеит. Ирацәоуп зҟазара иззырҳауа ЦСКА клуб ахь иныҟәо ҳақәԥаҩцәа: Асланбек Гәарамиа, Баграт Ԥандариа, Инал Џьапуа, Инар Китиа уҳәа узықәгәыӷша. Аспорт аҿы знеишьа ҷыдас имоузеи ҳәа азыҟаҵаҩ ҳаниазҵаа, аҭак ҳаимҭеит, уи зегьы идҳардырырц ҳҭахым, иҳәеит Алабиан. Азыҟаҵаҩ иакәзар, акыр шықәса ҵуеит ақалақь аҿы зхы иақәиҭу ақәԥара хкы иазыҟаиҵоижьҭеи аҿар. Хаҭала ҩ-гәыԥк, 50-ҩык инарзынаԥшуа ақәԥаҩцәа ныҟәоит иара иахь. Иазгәаҭатәуп аспортсмен қәыԥш Урыстәыла аԥхьахә зҽаԥсазтәхо Асҭамыр Смыр азыҟаҵаҩ Алабиан дивагыланы аус шициуа. Даниил Урыстәыла иоуаз аԥсшьара мшқәа шихиго ҳбеит раԥхьатәи иазыҟаҵаҩи иҩызцәеи рыгәҭа. Насгьы еилаҳкааит иара изы дахьыҟазаалакгьы ихы аус адулара шхадароу. Хәымш рыла еиҭахгьы сцоит уахь, уа ирыцысҵоит сҽазааӡарақәа. Гәҭакыс исымоу саԥхьа ишьҭоуп чемпионат России, убрахьоуп ҳҽазааҳҵо абыржәы. Ҳаиааиуеит ҳәа ҳгәахәуеит. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи», џьаргьы ииашәымган. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы изызҳауа ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥырго лабҿаба иаҳбарц ҳаҭааит Гәымсҭатәи амҩаду ақәԥаратә зал аҭыԥ аҿы. Ҩышықәса ҵуеит асекциа аусура иалагеижьҭеи, иахьа 50-ҩык рҟынӡа иныҟәоит ари азал ахь, дара ҩ-гәыԥкны ихшоуп. Ашәахьа инаркны асабшанӡа, асааҭ 5 инаркны 10-нӡа рҽазыҟарҵоит. Зыҟаҵаҩыс аус руеит Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы Афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Игор Бираиа, Мираб Ҳашбеи. Ахәыҷқәа ракәзар, гәахәарыла ҳарахь иаауеит, дара ирзаԥҵоуп аспорт аҿы зыда ихәарҭам амаругақәагьы. Азал уахгьы-ҽынгьы лашоуп, ҿыц ашәҟәы зыҽҭазыҩуагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Азыҟаҵаҩцәа ракәзар, дара иҩызцәоуп, иахьеи уахеи ҳаус еицыруеит, аҿар рыдыркылоит, иазыҟарҵоит, хаҭалагьы азал ахь ааԥхьара рырҭоит. Ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп, даараӡа ҩышықәса рыла зхы аазырԥшыз ыҟоуп, ари даара аамҭа маҷуп ақәԥаҩ изыҳәан. Уажәы Калининград ҳахьыҟаз, атурнир бзиаӡа ахьыҟаз, ҳаб Богдан Кәыҵниа ҩышықәса иҽазааиҵоит, ихы бзианы иааирԥшит. Ирацәаҩны иҟоуп ахәыҷқәа. 10-ҩык раҟара иахьа зхы аазырԥшуа атурнирқәа, Аԥсны иҳамоу атурнирқәа рҿы аиааирақәа, призовойқәа, аҭыԥқәа зго рацәоуп. Ҳара иаҳуалԥшьа хадангьы исыԥхьаӡо ахәыҷқәа рааӡароуп, ииашоу амҩа рықәҵароуп, иҳәоит азыҟаҵаҩ. Аԥсҭазаара бзиа абас, аилкаара бзиа абас зегьы ироуны, аспорт аганахьала абас иҟалартәы, амҩа иаванхартәы, зегьы абрахь иаҳгоз зегьы дҳарҵоит, абас ҳаҿуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны алҵшәагьы аарԥшра рылшеит ақәԥаҩцәа хәыҷқәа. Богдан Кәыҵниа, Ҭемыр Габлиа, Ахра Ҭаԥаӷәуа уҳәа ирацәоуп Аԥсни Урыстәылеи зҽалызкаахьоу. Допуа Данил хәынтә ачемпионра даԥсахахьеит, 15-нтә аԥхьахә хада игахьеит. Иара зынӡа дқәыԥшуп, 22 кьыла рыбжьара дықәԥоит. Аҽазыҟаҵарақәа дырцәаашьаӡом, иҵара шхиркәшахалак еиԥш азал ахь даауеит. Сара Урыстәыла сыҟан аицрабла, сара саиааит 3-4. Сара сцеит ԥшьынтә, хәынтә раҟара. Ари аспорт саԥхьаҟа сҽазыскуеит. Сара исхыҵуеит ааба. Сара салалеит фышықәса. Сҩызцәа бзиа ижәбала ари аспорт хкы. Ахәыҷқәа ҳҭыхга акамера рҽацәыԥхьаркзаргьы, ҳара еилаҳкааит аҽазыҟаҵарақәа шыбжьармыжьуа, аспорт азҿлымҳара шарҭо, анаҩсгьы рхы ззыркыз ахкаҿы рҽаларкаарц агәаҳәара ду шрымоу. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Ашьапылампыл атемахь ҳаиасуеит. Жәабран 23 асааҭ 15 рзы «Динамо» астадион аҿы ахраҿа хадагаразы аиндаҭлара мҩаԥысран иҟоуп. Уи иазықәԥоит Аҟәатәи Нарҭи Афони ркомандақәа. Аицлабра шәахәаԥшыр шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефирала. Ареспубликатә стадион аҿы имҩаԥган аҳәынҭқарра ахьчаҩцәа рыхьӡала 2000, 3000 метра адистанциақәа рыла аҩра. Аицлабра иалахәын хәышықәса инаркны 22 шықәса рҟынӡа зхыҵуа арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи. Ҩ-километрак аҩраҟны аиааира игеит Максим Кравец, хә-километрак рҟны иаиааит Алексеи Улыбини Арсоу Агрбеи. Аиндаҭлара еиҿкаан азыҟаҵаҩцәеи аӡбаҩцәеи аспортсменцәеи аҭаацәаратә еилаки раԥшьгарала. Шәача имҩаԥысуан Аԥснытәи иеизго амҵәышәымпыл азы ахацәа ркоманда злахәыз аиндаҭлара. Зынӡа уи аицлабра рхы аладырхәит аа-командак. Ахԥатәи аҭыԥ азы ҳамҵәышәымпыласыҩцәа Белореченск иаиааиуеит 24-43 ҳәа. Акоманда азыҟаиҵоит Дмитри Аџьынџьал. Ишәгәалаҳаршәоит, Moscow Open 2018 захьӡыз ашахмат турнир аҟны Аԥснытәи еизго акомандагьы шалахәыз. 13 шықәса зхыҵуа рыбжьара хә-кәаталак иманы 22-тәи аҭыԥ ааникылеит Даниель Шьелиа. Пушкин ақалақь имҩаԥысит аспорттә еиндаҭларатә хкқәа еидызкылаз иаарту аабатәи афестиваль. Урыстәылеи Донецки Аԥсни рхаҭарнакцәа уаҟа рҟазара ӡырыргон. Косики каратэ азы аиндаҭлараҿы 50 хкы амедальқәа цәырган. Ҳара ҳкоманда иалаз ааҩык рҟынтә хәҩык аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит: Анри Адлеиба, Ерики Артури Хоџьоиан, Самир Хәарцкиа, Софиа Аҩӡба. Ахԥатәи аҭыԥқәа Кирилл Пачкориа, Сариа Хәыпориа. Косики каратэ азы Аԥснытәи еизго акоманда азыҟаиҵоит Демис Адлеиба. Аспортсменцәа аицлабра рхы аладырхәит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала. Очамчыра Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәалашәара иазкны дзиудо азы аицлабра мҩаԥган. Хыԥхьаӡара рацәала арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи уаҟа аиааира агаразы рхы ԥыршәон. Уи иалҵшәахаз ҳлырдыруеит аицлабра иахәаԥшуаз Асида Саӷариаԥҳа. Ҳтәылаҟны адзиудо аҿиара бзиа амоуп, иахьа араион цыԥхьаӡа уи ҳарҿиара рнапы алакуп азыҟаҵаҩцәа. Еиҳарак аизҳарақәа ахьубо ҳҭнықалақь аҿоуп. Иазгәаҭатәуп лассы-лассы Урыстәылантәи Аԥсны ишаҭаауа, иналукааша аицлабрақәа рахь. Адзиудо ҳазааҭгылозар, ари Иапониатәи ақәԥаратә хкуп, иара аҿиара анаиуазгьы 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазоуп. Ари ахказы ааигәа Очамчыра ихыркәшахеит афбатәи ареспубликатә еиндаҭларақәа. Иара иалахәын 350-ҩык Аԥсны араионқәа рҟынтә ақәԥаҩцәа, иара убас Шәача, Ставрополь, Ростов рыспортсменцәа. Атурнир мҩаԥысуан ақәратә категориақәа хԥа рыла, 2002, 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа рыбжьара, еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыла. Адзиудо азы азыҟаҵаҩ хада Андреи Погосов иажәақәа рыла, аиндаҭларақәа хықәкыс ирымоу Урыстәыла аԥхьахә агаразы алԥшааратә еицлабрақәа рахь иреиӷьу аспортсменцәа алкааны уахь рдәықәҵароуп. И вот мы здесь смотрим. Аԥсны ари аспорт хкы аларҵәароуп хықәкыс иҳамоу. Ақалақьқәа реиԥш Очамчыра ақыҭақәа рҿынтәгьы ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Ааигәа Афон ҿыцтәи ауахәама абзоурала ақалақь аҿы адзиудо асекциа аартхеит. Уахь ианыҟәо маҷым. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳҳәаақәа ҳарҭбаауеит. Афонскому монастырю. Аҟәа ахаҭарнак Баграт Ҳаразиа 16 шықәса ихыҵуеит, 10 шықәса адзиудо далоуп. Иара иаԥхьаҟа гәҭакыс имоугьы ҳзеиҭеиҳәеит. Сара Урыстәыла аицлабрақәа сҽалархәеит: Москва, Ставрополь, Санкт-Петербург. Ахԥатәи аҭыԥ згеит Москва, аҩбатәи аҭыԥ згеит. Сара исҭахуп сцарц Олимпиада. Арԥарцәа рыбжьара иҟоуп апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа инеирц агәаҳәара змоу, урҭ дреиуоуп Аҟәатәи арԥыс Сабри Бигәаа. Иара ааигәа Белоруссиа имҩаԥысуаз аицлабра далахәын, аха иара излаиҳәаз ала, ахԥатәи аҭыԥ аҿынӡа днеит, анаҩс иқәымҿиеит. Уи азгьы Сабри игәалаҟазаара бжьимхеит, уажәы ауарҳалахь дцәырҵаанӡа игәаанагара еилаҳкааит. Иахьа Урыстәылантәи иаҳзааит арахь аҷкәынцәа, арԥарцәа, иаҳацықәԥоит, иаиааиуа даҳбап. Адзиудо иацҵоит сыԥсҭазаара, профессионально ҳәа изыхьӡу убыс сҿынҳауп. Азеиԥш ахьшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит 56 кьыла рыбжьара Ипполита Хәбарӡиа, 50 кьыла Лука Кәарцхиа. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыбжьара рҽаларкааит Денис Шарозиа, Сабри Бигәаа, Мираб Лакербаиа, Карен Вартиваниан, Армен Малхасиан, Лука Гогохиа, Лука Закараиа, Пата Миха уҳәа ирацәаҩны. Аҭыԥҳацәа рыбжьара Алина Бондаренко, Карине Чипниан, Жанна Еремиан, Валерия Ӷәынџьиа, Сабина Мамедоглы, Софиа Аведиан, Иулиа Сидорова, Лорена Симонова. Иҟоуп иахьа ҳазхыҽхәаны зыхьӡ ҳҳәаша аспортсменцәа: адзиудои асамбои рзы Урыстәыла ачемпион Диана Чалиан, Европа ачемпион Кристина Сильвиан. Дара зкариера хзыркәшаз аҭыԥҳацәа роуп. Уажәтәи аҿар рахьынтә иалаҳкаар ҳалшоит Урыстәыла аспорт азҟаза Инал Гаделиа. Иара дықәгылоит ақәԥаҩцәа дуқәа рыбжьара. Атурнир аҿы далкаан Аԥсны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡгьы ланаршьеит Анастасиа Погосова. Аҭыԥҳа адзиудо азы Урыстәылатәи еизгоу акоманда далоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Анастасиа леихьӡарақәа иузеиқәымԥхьаӡо аҿынӡа инеит. Лара изныкымкәа Урыстәыла Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә лгахьан, жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы лҽалкаахьеит. Аԥсны ааигәа даҭааит агимнастиказы Олимпиатә хәмаррақәа хынтәны ирчемпиону, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Дмитри Белозерчев. Хықәкысгьы иман ҳгимнастика аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аԥышәеизырҳаратә мастер-классқәа рымҩаԥгара. Асида Саӷариаԥҳа ажәабжь иацылҵоит. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи ақәԥаратә хкқәа реидгылеи русеицуразы аиқәышаҳаҭра ҳәаақәа ирҭагӡаны, раԥхьаӡа акәны ҳтәыла аҟны аспорт гимнастиказы мастер-класс мҩаԥигарц Аԥсныҟа дааит хынтә аолимпиатә чемпионра зухьоу Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, адунеи Европеи рчемпион Дмитри Белозерчев. Аспорт гимнастика алегенда Аԥсныҟа иаара зегьы рзы ихҭыс дуахеит. Аҟәатәи ахәыҷтәы аспортшкол аҿы мастер-класс лабҿаба иарбарц шәҩык инарзынаԥшуа агимнастцәа хәыҷқәа еизнагеит. Араҟа аспортсменцәа ироуеит алшара рԥышәа аизырҳара. Доусы ирдыруаз аелементқәа нарыгӡон. Дмитри Белозерчев идирбеит еиҳа зынагӡашьа уадаҩым аҽаршьцыларақәа. Мастер-класс аартрахь иааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахаҭарнакцәеи Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аҟәшеиҳабеи. Хаҭала ааԥхьара рыман аҳҭнықалақь аҿы абаҩрҵәыра рызҭо арҵаҩцәа. Дара раҟа ирылшон еиуеиԥшым аспорт гимнастикатә елементқәа алкааны ахәыҷқәеи дареи русеицураҿы рхы иадырхәарц. Аспорт гимнастиказы аспорт азҟаза Владимир Столяров иҳәеит раԥхьатәи мастер-класс шымҩаԥыргаз Гагра. Аспортсменцәа ракәзар, азҿлымҳара аадырԥшит. Аԥсны ари ахкы хьысҳауп, аха араҟоуп иахьрызҳауагьы гәышьамхыла иџьбароу аҿар, убри азы еиҳа иадыԥхьаланы ашколқәа аартлатәуп. В Гагре то же самое, что и здесь. Агимнастика ари ауаҩы ибаҩ зырҵәуа аспорт хкуп. Ишыхәыҷу иаагалатәуп аспорттә залқәа рахь. Хәышықәса, фышықәса шырхыҵуа. Иубоит изызҳауа аҿар аҟыбаҩ шрылоу. Ишәыжәшәмыжьын ари аамҭа, шәхәыҷқәа агәыбылра ацәшәыркы. Ну, нет специалистов по гимнастике, даже в России их не очень много. Актәи Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол адиректор Татиана Имхаа илҳәеит аспорт гимнастикеи акробатикеи рыҽшазыҟарҵо шәҩык инареиҳаны аспортсменцәа қәыԥшцәа. Азыҟаҵаҩцәа зынӡа хҩык роуп иҟоу, ҩыџьа акробатиказы, аӡәы аспорт гимнастиказы. Ахәыҷқәа иахьатәи ҳасас изыԥшын. Амастер-класс ҳәа изышьҭоу аҽаршьцылақәа рҽаздырхиеит. Ҳара ҳзы ҿыц аспорттә гимнастика зҽазызкуа даара ихадоуп ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку агимнастика легенда Аԥсныҟа иаара. Иара араҟа иаҳирбо ҳԥышәа иазнарҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҩышықәса ҵуеит Анна Гәынԥҳа аспорт гимнастика лҽазыҟалҵоижьҭеи, лара азҿлымҳара алҭоит ари аспорт хкы. Сара бзиа избоит агимнастикатә спорт. Сазыҟалҵоит Наталиа Иури-ԥҳа. Акыраамҭа аолимпиатә чемпион Белозерчев ида еизаны аинтерес кны идирбоз аҽаршьцыларақәа нарыгӡон ҳаспортсменцәа. Иара ааигәа мастер-класс мҩаԥганы Американтәи дхынҳәит. Ралли азы Урыстәыла ахраҿа «Золотые купола 2018» ахԥатәи аетап далахәын аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Ҭемыр Соломка. Аиԥхныҩлара мҩаԥысуан Ростов. 200 километр иҟаз амҩа ианысит алахәылацәа зегьы. Урҭ рахьынтә 80 километр ирццакӡаны иахыстәын. Ҭемыр иажәақәа рыла, Виачеслав Прохорови иареи ус еиԥш ирццакуа адистанциақәа хԥа актәи аҭыԥ аҟны ишгылаз ирнысит. Анаҩс секундбжак иаҵахо иалагеит афинал ахь, аҩбатәи аҭыԥ рыманы инеит. Урыстәыла ахраҿа анаҩстәи аетап мчыбжьқәак рнаҩс имҩаԥысран иҟоуп Карелиа. Ҭемыр Соломка амашьына ицныҟәигоит Асовет Еидгыла аҵыхәтәантәи ачемпион Виачеслав Прохоров. Иԥҟарадоу аиндаҭлара ахкы аҟны еҵәак даҩызаны дықәгылеит ҳџьынџьуаҩ Қәараи Ацыгәба. Иара испорт ԥсҭазаараҟны илшамҭақәа ртәы ажәабжь ҳара ҳҟынӡагьы иааҩхьеит. Ҳара уи ҳаҽимаҳдеит, иаԥхьаҟатәи игәҭакқәагьы еилаҳкааит. Қәараи Џьенгиз Ацыгәба, иԥҟарадоу еилаԥсоу аиндаҭлара ахкы аҟны иқәгылоу ҳџьынџьуаҩ, даныхәыҷыз инаркны рестлинг ҳәа изышьҭоу аиндаҭлара далагеит. Усҟан фышықәса ракәын ихыҵуаз. Анаҩс ашьапылампыл агәыбылра икит. Акыраамҭагьы қәҿиарала дыхәмаруан, аахақәа маҷымкәа иман. Арестлинг ахкахьы дхынҳәит 17 шықәса анихыҵ. Уи анаҩс хәышықәса ҵит иԥҟарадоу еилаԥсоу аиндаҭлара ахкахьы ааԥхьара аниоу. Ҳаиҿцәажәараан Қәараи иазгәеиҭеит иаб Озҳан Ацыгәба акыр шықәса Аԥсны дшынхоз, уи аан аамҭа иалагӡаны иара иԥҟара ду иеилаԥсоу аиндаҭлара хкы аилак хадара азиуан. Уажәы уи аус иациҵоит иԥацәа руаӡәы Қьуқаи Цыгәба. Иахьазы Қәара имаҷымкәа апрофессионалтә еиқәшаҳаҭрақәа идыргалоит. Ааиндаҭларак рҟынтә быжьба дыриааит. Еиҳа ицәгьаз аиндаҭлара иахьа уажәраанӡагьы исгәалашәоит, иҳәоит аспортсмен. Усҟан иара ахьаа ӷәӷәа иоуит, аха зегь акоуп, даиааит. 14 шықәса инарзынаԥшуа Мерседес акомпаниа аҟны аус иуан. Иаԥхьаҟа Урыстәыла ма Америка ақәгылара игәы иҭоуп. Ҳџьынџьуаҩ итәыла гәакьа ахаан ишимбацгьы, еснагь иқәгыларақәа рҿы аԥсуа бираҟ шьҭихуеит, иара убас Аԥсны асимволика ишәҵатәы иануп. Сынтәа нанҳәа мзазы Аԥсны даҭаарц игәы иҭоуп. Уажәы Қәара Германиа дыҟоуп, иҽазыҟаҵарақәа ирыциҵоит. Асалам шәымоуп. Салам шәзынасҭиуеит, Аԥсны ауааԥсыра. Сара аҽазыҟаҵарақәа рыҟны сыҟоуп уажәтәи аамҭазы. Германиа аеҵәахә Роберт Лауи сареи ҳаижәыларан ҳаҟоуп ари амчыбжь азы. Асабша. Ари спрофессионалтә спорт ԥсҭазаараҟны зегь реиҳа ихадоу еиндаҭларахоит. Даара сгәыӷуеит саиааип ҳәа. Аԥсны сҟазара бзиа избоз зегьы уи шәахәаԥшыр шәылшоит. Сгәыӷуеит сынтәа Аԥсны саҭаап ҳәа. Уаҟа ҳаибабоит. Қәара Џьенгиз Ацугба. Ус. Ҳтәылаҿы зхы иақәиҭу ақәԥара иахьатәи аҭагылазаашьа, иара убас уи аԥеиԥш ҳалацәажәарц ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит зхы иақәиҭу ақәԥареи абырзен Римтәи ақәԥареи рфедерациа ахада, адунеи аспорт азҟаза Рашь Хәытаба. Бзиала шәаабеит, Рашь Ҳабыгә-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәа раԥхьаӡа инаргыланы афедерациа аиҿкаара аидеиа шԥашәызцәырҵи, уи аусура шԥахацыркыз? Хәылбзиақәа, бзиа шәымаз, иҭабуп даараӡа иахьа астудиаҿы ааԥхьара ахьыҟашәҵаз. Афедерациа аиҿкаара зыхҟьаз еиҳаракгьы ҳара ҳҵеицәа иаҳааӡо, аспорт аганахьала, именно аиқәԥара аганахьала иаҳааӡо, абри атәым ҳәынҭқарра, абри Урыстәыла цароума, арахьоума, афедерациа умамкәа уахь унарышьҭӡом. Ари ҳахәыҷқәа хцоума, ихааума, зегь акоуп, азҵаарақәа цәырҵуеит, азҵаара анцәырҵлак ами, ҳара ҳхала рхәны уи аусқәа ҳаӡбоит. Убас иҟалар ҟалоит Аԥсны, иара ахала аҳәынҭқарра ҳасабла, адунеи ачемпионат аҿоума, Европа аганахьалоума, ақәгылара азин роур ҟалоит. Афедерациа ыҟамзар, ақәгылара азин урҭаӡом. Зхы иақәиҭу ақәԥара иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы зегь реиҳа аизҳара змоу аспорт хкқәа ируакуп. Убри аҟынтә аицлабрақәагьы рацәоуп. Шәырзааҭгыл еиҳараӡак ихатәроу аицлабрақәа, насгьы зынӡа шаҟа аицлабра мҩаԥыжәгои ашықәс иалагӡаны? Уи Аԥснынтә ҳалагар иаҳа еиӷьуп, избанзар аицлабра Аԥсны имҩаԥаҳго маҷӡам. Атурнирқәа ракәзар ами, 10, 11 турнирқәа абас ахьӡқәа змақәоу абас имҩаԥаҳгоит. Нас аҩныҵҟатәи чемпионат мҩаԥаҳгоит. Абри аҿынтә еилкааны ахәыҷқәа нас хазы рҽазыҟаҵара, Урыстәыла дгатәума, аицлабрақәа рыҟны дгатәума, убри алоуп изеиҿаҳкаауа. Иаҳдыруеит, Кетиа абыржәы ааигәа иҟаиҵаз уи Европеи адунеи аҿы аиааира игеит, иашоуп. Аха Кетиа имацара иакәӡам ҳахәыҷқәа иҳамоу, ҳара иҵегьы абри Денис иеиԥш ами, алҵшәа зылҵша абас измоу, авозможность змақәоу ауп ирацәаҩны ахәыҷқәа. Гәарамиа хәыҷы бзиа иоуп, уигьы Москва дыҟоуп, дыҟоуп Багателиа, хәыҷы бзиа, дыҟоуп ахәыҷы ҳтәы Хәытаба, уигьы уа далоуп. Макьана ашәҟәы данаҳамхьӡац Амԥар, уи раԥхьа дгылоуп, Амԥар хәыҷык ачымазарақәа ахигеит, операциагьы ҟаиҵеит, аха иахьцалак иҵегь ҳаизыԥшуп, ибзианы ихы ааирԥшып ҳәа. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы зхы иақәиҭу ақәԥара аҿиара иаҿуп, ишаҳдыруа еиԥш, аха аҭагылазаашьақәа ахьуашәшәыроугьы ыҟоуп. Иҟоуп, иналкалкны аҳәара ҟазҵо, абра ҳзал хәыҷык аремонт азаҳаур ҳҭахуп, цхыраара ҳашәҭ ҳәа иҳадгыло рацәоуп. Уи аганахьала, нас, аҳәынҭқарра ахадара рганахьала ҳҳәароуп, ихаҭахаҵәҟьоу убас. Уажәы ибзианы иаҳдыруеит, ҭоурыхла угозар, Гәдоуҭа араион, Уҭҳара ақыҭа. Убри аганахьала сгәы иаанагоит аиҳабырагьы адгылап ҳәа, хәыҷык акы зҵазкқәа атурнирқәа рҿы убра ицароуп. Нас ҳара аҩнуҵҟа ирацәаны атурнирқәа ҟаҳҵар иаҳа еиӷьуп. Абра аицлабра ахьымҩаԥаҳгаша абраҟа ақалақь аҿы, сгәы иаанагоит, урысла уҳәозар, универсальный спортивный комплекс ахьӡ, уи авидқәа зегьы ҟало. Абри адворец спорта еиԥш абас иҟало, абраҟа ақалақь аҿы иаҭахуп Аҟәа. Адунеи аҿы зхы иақәиҭу ақәԥара аҭыԥҳацәагьы арԥарацәагьы рхы аладырхәуеит, атурнирқәагьы мҩаԥыргоит. Ҳа ҳҿы ааигәоуп аҭыԥҳацәа рҽадрыԥхьало ианалага ари аспорт хкы. Шәгәы ишԥаанаго, абри алҵшәа иоуама? Аԥсуаа хәыҷык рыдкылара цәыуадаҩуп ари, аӡӷабцәа рганахьала, аҳәса рганахьала аиқәԥара. Аха адунеи аҿы аҳәса рганахьала уҳәозар, абри иаҳа ирласны арезультат ҟалоит. Спортсмен адунеи данчемпионхалак, Европа данчемпионхалак, убригьы избатәуп аҳәынҭқарра аганахьала, абри ихәҭоу иаҳа. Адунеи дачемпионхазар, абри аҷкәын ҳадаҳтәыми, квартира изыҟаҳҵап. Олимпиада диааир, иквартирагьы иҟалҵеит, имашьынагьы изаахәо. Уи знык иҟалар ҟалоит, убригьы ус ирласны иҟалаӡом. Аха ҳа ҳзы ҳаихьӡыми? Аурыс аҳәынҭқарра, уи амал имоуп, иашоуп, аха уи ԥарала ами дигӡаӡом, дрыцхраауеит ирацәаны. Денис игәы нмырхаӡеит Урыстәыла, ус ами? Сгәы иаанагоит, уигьы ҟалап ҳәа. Аспорт ани ақәԥара аганахьала мацара акәым изысҳәо сара, аспорт ихабагьы еиднакылан ауп изысҳәо. Ааигәа зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны ачемпионат хыркәшахеит. Уажәы Гәдоуҭа ақалақь имҩаԥысран иҟоуп даҽа еиндаҭларак. Убри шәабанӡазыхиоу, шәазааҭгыл. Рҽазыҟаҵан изыҟоу, русумҭа атренерцәа иҟарҵоз ами унарбоит рызегьы. Ҟалараны иаауп уажәы, уаҵәы иалагоит атурнир, Хынҭра Гәымхонџьиа. Иҟаҳҵоижьҭеи акыр ҵуеит даараӡа, Советский Союз аныҟаз ҳаҿуп. Убра иалҵыз ахәыҷқәа рацәоуп даараӡа, адунеи ачемпионхахьоу, Европа ачемпионхахьоу ирацәоуп даараӡа убри атурнир аганахьала. Абри ала ҳаиҿцәажәара хыркәшоуп, иҭабуп аԥхьара ахьшәыдышәкылаз. Иҭабуп даараӡа, шәусқәа маншәалахааит, абри ҳазлацәажәогьы лҵшәа иоуа, ҳахәыҷқәа рыла ҳгәырӷьо Анцәа иааиҵааит. Иҭабуп даараӡа. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәалаҳаршәоит ҳастудиаҿы дсасны дшаҳҭаз Аԥсны зхы иақәиҭуи абырзен Римтәи ақәԥара рфедерациа ахада, адунеи аспорт азҟаза Рашь Хәытаба. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳанҵамҭақәа зегь шәеиҭарыхәаԥшыр шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы. Сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.